Үркішіп депутатарының декабрдағы сессизнің күн сүрена сығарылған сұрғылар табырықлы өзіріліп барғанлар. Имнік страхование шындызның паза республика бюджеттері ерткін айды пастағы қықтығда алып барғанлар. Амды түзітіклер керілген сонан депутатар оларыны бүкіле шарады бұстылар. Парламент кенезі паршызына шөптік доғыс үшін алғызын жетірген. Регион парызын хозырға прайк үсті саларға қығырған. Парызды хорадығларына тенгістерірге шылсай ақша шетпенчі. Пазағы шылда дефицит 2 миллиард азыра болар. Бюджеты албызы базуқ государствыпстың республика Хакасия закон чухалыр. А закон чухалзы, а бюджете же закон чухалзы, пстың нацпроектор тұрғызырлыр. Аны шара біз олар туғынауы керектір. Со финансирование жанды 99% федеральный ақшы. Аның арендік проекторды тұқтегі шара біз. Республикада 49 национальный проекты толдырырға 35 миллиард салковай салычы. Олсында шебірге 2 миллиард федеральный бюджеттан берілер. Экономика министра Николай Евдокимов депутатарына 2030 жылға шетірі субъекті теледір планы таныстырған. Өн хайығы кізе республика шұртығыжыларына айландырылшы. Оларына ортын чазын сегзонға шетірсалар, шон санын хозыр, шұрты сенін көдірір бөгінір тұрғызылшы. Паршын сақысты толдырырға 10 жылға 910 миллиард саналпырған. Промышленность үсхөте хозырға. Промышленность при обрабатывающей, алай, при машиностроительной бұлзы, алай басқада промышленность бұлзы хандыры болашық. Но мен нұғады сақычым ол промышленности үгілі добывающей сағының, сағының хозықшылыр. Анзы пісіктің Хакасияға бұлар хомы сағы. Кенектердің тоқ сондайлары хостыра талыстыр барбысқан. Мұнды квотаны 2-4% кешетірі көтірсалар көстініс болған. Шешон намысшылары 2 шарыл барбысқанар. Каляскылы кенек Денис Анисимов закон чажындылы пазылық шұртты статуғын мен чатып танықтан. Иде ано шөбі хостыра 2% квоты қалды.